الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хириял диналъул вацал ва яцал, жакъаги дие бицине бокьун буго, ай даимлъизе бокьун буго. Гьанже гӀурус мацӀ хӀалтӀизе жо кколечӀо, продолжение гьабизе бокьун буго. Цебе нилъеца бицараб ФатихӀаялъул балъголъаби ва хиралъиялдаса тӀолъабаса тӀолъаби. Щайгурелъул гьеб буго бищун тӀадегӀанаб хирияб бисмиллагь, жиб рещтӀараб, Къуръаналда жаниб жиб бачӀараб. Нилъер гьанже ирга щвана «إياك نعبد وإياك نستعين» абураб аяталде. Ва гьеб аятги бищунго киналъего жиб сабаблъун ккараб ва гьеб нилъее баян гьабулеб гьединаб аят буго гьеб. Щайгурелъул нилъеца цебе рехсон букӀана, кинаниги гьел рещтӀарал тӀахьал, цинги хадув ункъго гъол Инжил, Таврат, Забур, ай Къуръан. Гьеле гьебдаса хадуги щиб букӀара? Суратул ФатихӀа, ва Суратул ФатихӀалда жаниги гьениб бугила кинабниги гьаб нилъеца гьабулеб гӀибадаталъул балъголъиги магӀнабиги жанир рехсон абун. Гьанже жакъа, хириял диналъул вацал, нилъеца бицине бугеб гьеб «إياك نعبد وإياك نستعين». Ай гӀицӀго дуе буго, Аллагь, дица лагълъи гьабулеб, «وإياك نستعين», гӀицӀго дудасаго буго дица гьеб квербакъи, кумек. Ай дудаса гуреб дица лъидасниги кумек, квербакъи тӀалаб гьабуларо абураб магӀна бугоха къокъ гьабун абунани. Амма «إياك نعبد», жиб рехсараб, кинаниги нилъер гьаб халкъалъулги, аварагзаби ритӀиялъулги, Аллагьас гьаб кинаниги жиндирго шаригӀатги тӀахьалги рещтӀиналъе кинаниги магӀналъун чӀвараб жо, гьале гьагъаб гӀибадат абулеб жо. Гьанже гӀалимзабаз абулеб буго, гьеб гӀибадат абураб жоялъул буго средствабиги аслабиги. Щиб гъоб? Гьеб гӀибадат гьабизе ккани, бищун къваригӀун жо щиб буго? Ай рокьи, махӀабба. ТӀоцебесеб иргалда бачӀуна махӀабба. Хаду хавф ва ража. Гьеле гьеб хавф ва ража. Кинан? Мун хьул лъун, Аллагьас дур мунагьал рахчилан хӀинкъун ва хьул лъун дуца гӀибадат гьабиха. ТӀоцебесеб рукнулъун чӀезабун буго ал-махӀабба, дуца рокьи. Аллагьгун цоги часе рокьи кьезе бегьуларо, ай Аллагь нахъ гьавунха, цогиял цере гьарунха. Гьединан бугонани дур гӀибадатги рикӀкӀунаро, ай нилъер киназулго гӀибадат рикӀкӀунаро. Гьеб лъабго аслу рехсон буго нилъее, кинаниги гӀибадат камиллъизе кканани, гьеб гьечӀонани, гьагъаб лъабго аслу гьечӀонани, нилъер гӀибадат гӀибадатлъун рикӀкӀунаро, хириял диналъул вацал, яцал. Гьединлъидал такрар гьабизе кколеб буго цебе арал аятал. ГӀалимзабаз абулеб буго, тӀоце дуца абураб «الحمد لله رب العالمين» дуца абуна, щиб жо ракӀалде щвезе кколеб? Гьадаб лъие рецц гьабулеб дуца, кинав Аллагьасе, кинабниги жинца гьаб махлукъатги, гьаб галактикаги, батӀи-батӀиял планетабиги, ралъадалги, зобалги, ракьалги кинабниги рижарав, гьев БетӀергьанлъун жив вугев, гьединав гьев Аллагьасе дуца рецц гьабулеб буго, хӀамд, сана, бецци, шукру гьаби гъосе кинаниги, и дуе чӀаголъи, дуе хвел, дуе кинаб ризкъи, дур лъимал, дур кинаниги кьурав Аллагь вукӀина, гьеб рокьи загьир гьабизе ккола. Гьале гьагъаб Аллагь лъаялда жаниб буго гӀадамазул жакъа проблема. ТӀасан кӀалалъ абун, амма хӀакъикъияб магӀна бичӀчӀичӀого. Гьеле гьединав гьев Аллагь, кинаниги жо жинца бижарав, БетӀергьанлъунги жив вугев, нилъеца рецц гьабизе кколеб, тӀокӀаб батӀияв часе рецц нилъеца, ай хӀамд гьабизе бегьуларо. Гьес цебеги бицуна, шукру гьабула, бокьарав часе дуца баркала кири кьола, амма Аллагьасе гурони хӀамд гьабизе бегьуларо. Гьеб релълъинабун буго, гӀалимзабаз абулеб, гьелеб махӀабба букӀин. Гьеб бугил тӀоце, гьелъ бачунила махӀабба. Первый аслулъун, тӀоцебесеб жиб аслулъун жиб бугеб, Аллагьасе рокьи кьей. КӀиабилеб аслу сунда жаниб бугеб? Ва ража. Ража, ай дуца хьул лъей, дур хьул лъей, кинан? Ар-Рахмани Рахим. ТӀадегӀан Аллагь кинав вугев? Жив кинаниги гьаб махлукъаталда, жин махлукъаталда, кафурав вукӀа, бусурманав вукӀа, хӀайванал рукӀа, лъелъ ругел зобал киназдаго жив гурхӀулев Аллагь. Амма ахираталъул рокъо гурхӀуларо, Ар-РахӀим, цохӀо муъминзабазда гурони. Доба жиндирго гӀадлу. Гьажакъа гьаб дуниялалъул рокъо гурхӀел киназдаго щвей гьабула. Амма ахираталда гӀадлу билълъанхъинабизе кканани, РахӀим, муъминзабазда, лъикӀлъи гьабураб гӀадамазда. Квешлъи гьабуразе, капурлъаразе, мекъ хьвадаразе, зулму гьабуразе щиб букӀине бугеб? Гьеб къоялъ гурхӀел гьечӀо, гьеб къоялъ букӀине буго Аллагьасул хӀикматалдалъун гӀадлу гьезие. Жиндирго справедливость Аллагьас билълъанхъинабизе буго гьеб къоялъ. Гьеб бугила абулеб гӀалимзабаца ар-ражаъ. Кинан? ГӀала рахӀмати. Аллагьасул, ай, рахӀматалде ва магъфирати, гьесул мунагь рахчиялда хьул лъун, цинги дуе жакъ нилъеца гьабураб гьаниб дуниялда гьабураб жоялъул киба гӀибадат батаниги, гӀамал батаниги, садакъа батӀи-батӀияб дуца гьабураб жоялъул саваб, ай, кири. Дуц Аллагьас нилъее кири кьезуге. Гъулдалъун дуе гурищ алжан обещатун буге. Алжанги, алжаналъур ругел нигӀматалги абе, гьагъаб хьул, гьагъаб кири дуе щвелалдаги ва Аллагь дуда тӀаса туйин хьулгун, гьалагъадинан ва Аллагьасул рахӀматалде хьул лъун балагьун чӀел абулего, гьеле гьеб бугила кӀиабилеб рукну. Гьеб бакӀалда жани бачунила, сунда жани? Ар-Рахмани Рахималда жани. ТӀоцебесеб буго нилъер Раббил гӀаламин. Кинан? Доба махӀабба. Аллагьас кьез кколеб. КӀиабилеб ар-ражаъ. Гьанже лъабабилеб щиб бугеб? Малики явмиддин. Гьеб къиямасеб къоялъул ханлъун жив вугев, бетӀергьанлъун жив вугев, лъихъниги кверщел гьечӀеб къо, доб кутакаб, хӀинкъараб, кинаниги чи цоцаздаса машгъуллъун, тӀадаб ретӀел бугел гьечӀелцин толо хӀочун ругониги, гьеб жида чувствовать гьабуларел лъаларелха. Эбел, эмен, вац, яц, лъимал, жиндирго чӀужу, киналго кӀочараб къо, гьедин хӀинкъараб къо. Гьеб къо буго хӀисаб-суалалъул къо, нилъеца щиб-жиб гьабураб жоялъул нилъеца отчет кьезе бугеб къо, отчет гьабизе къо. Ва гьеб гӀакъубаялдаса, гӀакъуба мустахӀикъал чагӀазе гӀакъубалъги жал рорчӀулареб къоха. ТӀад бакъги цун бугеб, лъидниги бетӀер эхеде борхизе кӀолареб къо, хӀатта аварагзабаздагицин. Гьединан гӀемераб заманалъ, гӀемерал саназ чӀезги чӀун, киналго зигардун гӀарзал рахъун, Адамихъ уна хашал нилъеда гъо хӀадис, Адамихъ уна, НухӀихъ уна, Ибрагьимихъ уна, батӀи цохӀо лъазал щалниги гьелъие гьечӀила, ахиралда аварагасухъ унаха. Гье аварагаса цинги сужда гьабула, суждаги гьабун, хӀелун, Аллагьасде гьарула гьенухъ байбихьулха шафагӀат гьабизе. Гьеб тӀоцебесеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьабураб суждаялдаса гьесие хӀисаб-суал гьавичӀого, 70 000 чи жиндир умматалъул жинда нахърилълъарал, аварагасул нухкун хьвадарал, гьевги вокьулел, гьесиеги рокьулел гьел гӀадамал, гьезие шафагӀат гьабулха, гьел риччалаха, хӀисаб-суал гьабичӀого. Гьеле гьединаб къоха. Кинаниги хӀинкъараб, рагӀи абизе я бетӀер борхизе хӀинкъараб къо. Аллагьасул къо, мавкъиф, доб къалъ доба бугеб чӀеялдаса, гьадаб майданалда чӀезарун киналго. ХӀайваналъ хӀайванасцин къисас босулеб къоха. Лълъар бугеб хӀайваналдаса, хӀайваналдасаха лълъар гьечӀеб хӀайваналъа къисас босулеб къоха. ГьедигӀангицин гьанже гӀадамазда, цинги инсаналда, кинаниги инсанияталда жаниб лъугьарабщинаб жоялъул кинабха букӀинареб? Щибго жо борчӀизе толареб къо, щибго жо борчӀизе толареб къоха. Гьеле гьеб къоялъул кутак, гьеб жоги цебе чӀезабун, Малики явмиддин. Гьеб къоялъулги БетӀергьан, лъихъниги кверщел гьечӀеб къо, нилъее гъол рицунел, цогияз рицунел маргьаби букӀунаро гъо къоялъ. Дугьадила къиямас къоялъ хвасар гьавулила вализаца, шейхзабаца, цогияца гьавуларо. Лъидниги кӀолар, лъилниги кверщел гьечӀо гьеб къоялъ жани. Аллагь гурхӀун, Аллагьас гъо живго витӀар ккарав гъодинан, нилъеца жакъ ватарав гӀадинан, гӀалимавги, валилъунги ватун гъос Аллагьас шафагӀат гьабизе ихтияр кьунани, шафагӀат гьабил батила. Но Жакъа цинги доб цо нужбалда ахӀулеб, назмабазги жойги ахӀулеб гӀадинан, хабалъги вачӀунев, къемаскъулъги вачӀунев, гъудинан цинги кинаниги Аллагьасул, ай, ругел функцияби, тасарруф абулха, Аллагьасул гурун кверщел гьечӀеб тасарруф, жани лъугьине ихтияр гьечӀел бакӀалде жалги кьун, гьеле гьеб бегьуларо, диналъул вацал. Малики явмиддин, гьеле гьеб къоялъ хан, бетӀергьан цохӀо Аллагь, лъиениги ихтияр гьечӀо гьес, гьеле гьеб аварагасда хадув ихтияр кьурал чагӀиги кколаха, гьел, иншалла, хадусеб цоги дарсалда нилъеца бицина. Амма щиб гьанже бичӀчӀине кколеб жо гьаб гӀибадаталъул аслаби, лъаго аслу бугел гӀибадаталъул. МахӀабба, рокьи, Аллагьасде нилъеца хӀакъикъияб рокьиха. Гьадинго рокьи гуро, хӀакъикъияб рокьи. Хадуб щиб бугеб? Ал-ражаъ вал хавф, хавф ва ражаъ, цинги. ХӀинкъигиха, ражаъги. Гьадаб жо, гьале гьадаб лъабго рукну бачунила гьадаб лъабабго аяталъ. Гьанже рачӀунел руго нилъ: «Ийяка нагӀбуду ва ийяка настагӀин». Гьанже гьагъаб гӀалимзабаз абулеб, щайдил гъоб тартиб даже гьагъадинан ккезабура Аллагьас. КӀолан гуро Аллагьас ккезе, ийяка яги нагӀбудука Аллагьинан абизги кӀолан, дуба цебегӀанго рехсез кӀвелан. Щайгурелъул гьалагъаб магӀна кинаниги хӀакъикъат, гьалагъаб гӀибадат гьабиз кканани, дуда Аллагь лъаялде, Аллагьасул хӀинкъиялде, Аллагьасул хьулхиялде, Аллагь вокьиялде мун вачунеб жо, цин цебе ккезабун буго дуда Аллагь лъазе вукӀине. Нилъеда цо-цо гӀалимзабасан бачӀараб жо буго: «Ман кана биллагьи агӀрафу, кана мингьу ахвафу». Жакъа нилъер мукъсанлъун бугеб жо. Щив чи вугонигиха, жив Аллагь лъалевилха, цинги Аллагь лъалевлъун жив вугонани, гьев вукӀунила Аллагьасдаса хӀинкъулевлъун, цӀикӀкӀун хӀинкъулевлъунха. ЦӀикӀкӀун хӀинкъулезаса рукӀуна Аллагь цӀикӀкӀун лъалев чагӀи. Гъусул хӀалкӀолъабиги, гъусул гӀадиллъиги, кинаниги жо Аллагьасул сифаталги, Аллагьасул цӀаралги нилъеца лъазабун, гъусул рекӀелъе магӀна биччан, гъулда цадахъ гӀумру гьабун нилъ ругонани, гьеб нухалъа мун хӀинкъула. Аллагьасул хӀинкъи дур цӀикӀкӀин байхьула. Щибаб къоялъ, щибаб лахӀзаталъ Аллагьасдаса хӀинкъи цӀикӀкӀин байхьула. Гьеле гьеб малъулеб буго нилъеда гьеб Суратул ФатихӀаялъги ва Суратул ФатихӀаялда жаниб бугеб гьале гьал аятазги. Амма, лил-асафин абулха, большому сожалению, жакъ гъоб магӀна хал гьабулечӀго буго. Бекерузабун балел руго какал, цӀалулел руго ФатихӀаялги, щибниги хӀакъгицин кьечӀого, даже махраж бахъулеб хӀакъгицин кьечӀогоха. Нилъер гӀадамаз лъазабула батӀи-батӀиял мацӀал. Английский букӀа, французский, цоги-цоги мацӀал лъалу жидего дуниялалъул магӀишаталъе, дуниялалъул хъулухъазеги цоги жо лъалу. Гьеле гьеб анкьго аят. Анкьго аят. БукӀине кколелъ хӀакъ кьун, тӀад чӀун. Гьел хӀуруфал ритӀун абун, гьелъул магӀна хал гьабун, жиндие хвасарлъилъун жиб бугеб ва жиндир гьаб бищун це жиндаса цӀехез бугеб как, къиямасеб къоялъ бищун це цӀехезе бугеб щиб какалдасан. Гьеле гьеб как, жив хвасарлъун жиб букӀине бугеб, жиндир шафагӀалъи гьабизе бачӀине бугеб гьеб как, гьеб гьелда жаниб бугеб алхӀам, гьеб какги гьелдалъун гурун тӀубареб, анкьго аят. Лъабго-ункъо строчка, мухъ бугъа, лъабго-ункъо строчка. Гьеб жо нилъеца жакъа лъазабулечӀ, диналъул вацал. ГьедигӀанги кӀвар гьечӀого, нич гьечӀого, Аллагьасе нечолечӀ нилъ. РачӀун, доре цо гъожо галочкалъе тӀубазабун какги бан, тӀванинха, банинха дица абизги абун, нилъеца абул гъоб гьоболасул хӀамайила хӀортӀи бачанищ? Бачана. Амма гьекъарищ гъоб, гьечӀекъищ гъолъул, гьеб Къуръан гьечӀина. Гьединан гӀажу гьабулев вуго гьал цо-цо диналъул вацас гьаб нилъер ралел каказе, фаризаяб, хасго фаризаяб каказе. Нилъеца жиб 17 нух жани цӀалулеб, цоги-цогиялги кигӀан бокьани нилъеца Къуръан цӀалулеб букӀунеха. Гьеле гьеб бокьун буго гьаб, дие бицунеб гьаб дарсалдасан тӀоцебесеб ирга дицаги пайда босе, хадуб нужееги пайда щвезе букӀине. Цо-цо гӀалимзабасан бачӀараб как правила гӀажу буго гъозул битахъинабурха: «Ман иддагӀа махӀаббатуллагьи ва лам яхӀфаз хӀудудагьу, фагьува казиб». Щив чи вугониги жинца дагӀба банха, ай, призывать гьабун, бицун, гаргадун, жив жинди Аллагь вокьулин абун. Жинди Аллагь вокьулин абулев дица, цинги, «ва лам яхӀфаз хӀудуда», Аллагьасул гӀурхъалаги цӀунулев гьечӀ дица. Ай, Аллагьас тена абураб тун, гьабин абура гьабун, вот гӀорхъаби руго, границаби руго нилъеда рихьизарурал. Гьеб гьабулечӀо, гьеб цӀунулечӀ дицаха. Цинги гаргадулев вуго, ахӀдолев вуго, керенги борхун, дие Аллагь вокьула, Аллагь вокьула, цинги дица шаригӀат ккола, дун бусурманчи, дун цинги аварагасул суннат ккурав чинан. Гьес ящинаб нугӀлъи гьабулев вуго, فهو كاذب, гьев вугил гьерсихъан. Щай? Щайгурелъул жиндие вокьулев чиясе гъов мутӀигӀав вукӀунелъулха. Даже чӀужугӀадан, цо гӀадан яс йокьанани, гъос щиб гьабулеб? Кинани жо хӀаракат бахъула гъолъие, гъой рази гьавизе, гъой йохизайзе, подаркаби гьабизе, жо гьазе, гьагъалда гьагъадинан сердечко ритӀун, цоги гъодинан хӀаракат бахъула, гьелъул бицуна. ЧӀужугӀаданалъе. Дуе рокьи ккарай. Амма Аллагь, нилъ рижар, нилъ хвезарур, нилъ кинаниги нилъе жо кьурав, нилъер разикъ, гьев БетӀергьанасе рокьи загьир гьабизе кколарищ нилъеца? Амма кӀалалъ абун, лугбаца, гьаб лугбазги, мацӀалъги, ракӀалъги гъожани гьечӀонани, гъоле гъо чи вуго гьерсихъан. Гьеле гьеб бицин буго, иншалла, нилъеца гьаб жакъасеб дарсалда «إياك نعبد» абураб аяталда жаниб. Цо халалъизеги бегьула, амма хьул буго сабру гьабилин, цинги цадахъ гӀенеккизе бичӀчӀилин киназдаго абунха. Цинги цоги гьелда жаниб лъугьиналде цебе имам Ибну Къайим, рахӀимагьуллагь, гӀалимчи вукӀана, цинги гьес гъоб дица цебеги рехсон букӀана гъосул гъоб тӀехьха, «إياك نعبد وإياك نستعين» тӀада гъос абураб 100 манзила, ай 100 даража жинда рехсон бугеб тӀехь хъварав. Гьес абулеб буго, цо мисал бачунев гъос, хӀанчӀил мисал бачунев гъосха. Гьаб хӀинчӀила, хӀинчӀ унаха, гьелъул бетӀер бугила махӀабба. Ай, гъос бачунев гьаб гӀибадаха, гӀибада бачунев хӀинчӀ, масала. Гъоб гӀибада кивин кканани, нилъе цо мисалги бачун бичӀчӀинабулев. Гьаб хӀинчӀ боржин ккани, дур гӀибадат кивин кканани, гьагъаб бетӀер хӀинчӀалъул бугила щи жо? МахӀабба, ай рокьи. Хаду куркьби ругила кӀиявго кваркьа, къуси, цояб хавф, цояб ражаъ. Ай дур кваранаб кваркьи, квегӀаб кваркьи, масала, хӀинкъиялдасанги, ражаалдасанги, хьулалдасанги, хӀинкъиялдасанги кӀиябго жора. Гьагъаб цониги гьагъалъул, масала, бетӀер гьечӀонани, хӀинчӀ кинаха боржине, бетӀер гьечӀо хӀинчӀ боржили, бортил гуроб. МахӀабба гьечӀонани Аллагьас дур гӀибадат унаро. КигӀан дуца гаргаданиги гьерсил гьагъал дагӀват, гьерсил дагӀват нилъеца дагӀба бананиги, радалги къасеги, гъоб дур цебехун унаро, Аллагьас къабулги гьабуларо. Хаду дур хавф, гьаб хӀинкъи гьечӀони Аллагьасукьа, цинги гьабулеб дуца гӀибадат, хӀинкъи гьечӀо Аллагьасукьа. Гьединго хьулги гьечӀо Аллагьасде хьуллъи. Гъоб къабул гьабилда, гьабиларда Аллагьас гьадин абунха, кидаго муъминчи вукӀин ккола байнал ражаъ вал хавф, хӀинкъиялдаги хьулалдаги гьоркьов вукӀин кколчӀо. Гьедин гурони дур гӀибадат осуществлять гьабуларо. Гьеле гьев гуша. Гъоб хӀинчӀ боржунали, гъо цо кваркьи бортани боржунаргоха гьаб. Масала, хавф буго, ражаъ гьечӀо, яги ражаъ буго, ай хьул буго, хӀинкъи гьечӀо. Гъоб бортула. Цо кваркьал хӀинчӀ боржуларлъал. Гьединан лъикӀаб берцинаб мисал бачун буго гӀибадаталъул, гъо камиллъизе ккани, гӀибадат дур къабул гьабизе ккани, гьединаб арканал ай рукну бугила гӀибадаталъулин абун чӀезабун буго гьев имам Ибну Къайимица рахӀимагьуллагьас. Гьанже нилъ лъугьина щиб жо кколеб гӀибадат абураб жоялда жаниб. ГӀибадат. Масала, «Ийяка нагӀбудун» абураб мехалъа, цохӀо дуе буго, Аллагь, дица лагълъи гьабулеб. ЦохӀо дуе буго, Аллагь, дица лагълъи гьабулеб. Гьанже гъоб лагълъи гьабулеб, гьагъа гӀибадатин жо, нагӀбуду, нагӀбуду. Щина нагӀбуду? Ай бачӀана гъоб цинги жамгӀалъ мала, ай множественное числода. АгӀбудун ачӀо. АгӀбуду буго дицайин абура. Ай нижеца лагълъи гьабулеб. Дица гуро, нижеца лагълъи гьабулеб. ЖамагӀатго, гьай, дуе гьала кинаниги гьаб махлукъаталъ лагълъи гьабизе, Аллагьасе лагълъи гьабизе рижар ругечӀи. Гьелъие гӀоло лъугьараб буго гьаб дуниялги, рещтӀунарурал аварагзабиги, гӀадамалги, киналниги, киналнабго: «Ва ма халакътул жинна вал инса илла лиягӀбудун». Жинца гӀадамалги жундулги рижичӀо, илла лиягӀбудун, Аллагьасе лагълъи гьабизе гурого абун. Нилъеда гӀемер рагӀул, гӀемер вагӀзалда гъоб имамзабацги, шейхзабацги, дибирзабацги бицун гъо цӀалула, лиягӀбудун, лагълъи гьабизе. Гьанже гьагъаб лагълъи гьабулеб жо кин букӀин кколали, гьале гьаб бакӀалда буго кӀудияб тӀадчӀи гьабизе, цинги камилаб магӀна кьезе бокьун буго гьаб бакӀалда жаниб. Гьанже гъолъул магӀна: «Ла нагӀбуду илла ияк», ай, нилъеца лагълъи гьабуларо цохӀо дуе гуро, Аллагь. Гьанже нагӀбуду щиб жо? Ай нахдагӀу, хӀели. БитӀагӀа. Цинги нахдагӀу лака битӀагӀа. ХӀелун, цинги хӀинкъун Аллагьасе мутӀигӀлъун, гьагъаб мутӀигӀлъи, подчинениеги бихьизабун, мун гӀодегӀанав дуца Аллагьасе бихьизаби. Гьедин камилаб рокьи. Ай, абсолютный рокьи, камилаб рокьи кьезе ккола нилъеца лъие? Аллагьасе. Хаду аварагасе, хаду муъминзабазе, бусурбабазе. Гьедин тартиб буго нилъеда малъулеб. Жакъ гьанже гӀибадат абураб жо щиб кколеб? ГӀибадат абураб жо буго, гӀемерал бацӀан гъолъул определениялха, тагӀрифал кьун рачӀана. Гьанцо шейхас бищунго тӀаса бищараб лъикӀаб тагӀриф буго: «Гьия исмун жамигӀун ликулли ма юхӀиббугьу Аллагьу ва ярдагьу». Гьеб бугила, ай, жинда цӀар тараб жо гӀибадатин абураб жо, гӀибада, лагълъи гьаби. Кинабниги Аллагьасе жиб бокьулеб ва Аллагь жинда разилъулеб щинаб жо бугила гьеб гӀибадат. Ай, Аллагьасе жиб бокьулеб ва Аллагь жинда разилъулеб. Кинаб? Минал акъвали вал афгӀали загьира вал батӀина. Дуца абулеб рагӀалаби рукӀа, мацӀ багъарун нилъеца гьабулебщинаб жо, вал афгӀали, кинани пишаби, загьира вал батӀина, загьиралда дуца гьабулеб ва батӀиналдаги. Гьанже къокъ абунани, кинабниги Аллагь жинда разиябщинаб жо нилъеца гьабулеб пишаялда букӀа, рагӀиялда букӀа, гьеле гьеб жо буго гӀибадат. Аллагьасе жиб бокьулеб ва Аллагь жинда разилъулеб. Нилъее бихьизабун буго гьеб баян гьабун рачӀана кинаниги аварагзаби ва бищун гьезул ахирисев печатлъун жив вачӀарав МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб баян гьабун, гьеб камилги гьабун гурони гьаб ракьалдасаги инчӀого. Жакъа нилъее тӀаде ургъизе, тӀаде жубазе, цинги нилъ умничать гьаризе, цинги гьадинги бегьуларищ, додинги, гьадинги лъикӀ буго, гьадинги гьабуни лъикӀ букӀинан абун нилъеца ургъизе щибго жо тун гьечӀо. Гьагъаб цеве жинда 63 соналъ гӀумруялъ вукӀана, 23 соналъ цевеги чӀун, хасго ахирисеб 10 соналъ жаниха, Мадиналда гӀумруялъ шаригӀатги хӀукуматги гӀуцӀарулана, каждый жо, жиб-жиб жо аварагас нилъеда малъана. ГӀибадат малъичӀого кин букӀинеб, хӀатта кваназе, гьекъезе, кьижизе, босалас тӀад вахъине, къватӀив вилълъуне, жанив вачӀине, босада ай жидер даже хъизан агьлуялда аскӀов кин вукӀине. Мадугьалзабаде, чӀахӀиязде гӀисинад кинаб отношение гьабила, кинаниги жо малъана. Ай, нилъеца абуланчи гьаб бытовойха, магӀишаталъул рахъ букӀа, бытовой букӀа, кинаниги букӀа, торговлялъул букӀа, кинабниги рахъ бицана. Бищун камилаб гӀибадаталъ щив вукӀара? Авараг, гӀалайгьиссалам. Ва гьесда хадур рачӀарал цинги сахӀаба ва гьездасги хулафау рашидунал бищунго. Камилалги лъикӀалги бищун цересел. Нилъ гьел гьезда нахъвилълъун, гьез гьабураб къагӀидалъ гьабунани, тӀаде я цӀикӀкӀинабичӀого, я тӀасбахъичӀого, нилъее гьелдалъун щвезе буго рохел. Цоги щиб букӀуна гӀибадат? Нилъеца абунаха, загьирабги букӀуна гӀибадатал ва батӀинабги, жанисеб. Бахчараб батӀиниябгиха, загьирабги. Ва гьезулги гӀибадат буго къалбияб, рекӀел гӀибадат. Ай, ракӀалъ гьабулеб гӀибадат. Кинаниги гъубал ракӀ щин дуца, ракӀалда жаниб букӀунеб рекӀел гӀибадатги бикьулила жаналде, гьеги кӀиго къисмиялде бикьулин абун нилъеха. Гьеб щиб жо? ТӀоцебесеб буго гӀамалул къалби, дур рекӀел гӀамал, ал-ихлас, ракӀбацӀцӀалъи. ГӀицӀав Аллагьасе гӀоло дуца цо жо гьаби, гьаб рекӀедасан бачӀун жо, тӀасан загьирлъи жо гьечӀо. Щиб жоге? МахӀабба, рокьи. Дуца загьир гьабулел рокьи кинаб? РекӀел гӀамалалъ жо буго. Ва ража ли саваби, Аллагьас гьагъаб дуй кири гьабилан хьуллъи, хӀинкъун вукӀин, ва таваккул, Аллагьасде таваккал тӀами. Аллагьас таваккул гьагъаб, Кинаниги жо щиб лъугьананиги щибниги Аллагьасул къадаралдаги таваккулалдаги мун гьагъадин вукӀине. Ва сабру. Сабруги рекӀел иш буго. РекӀел гӀамалас гӀамал буго. Кинабниги дуе бачӀараб, масала, Аллагьас дуе лъикӀлъи бачӀананиги, квешлъи бачӀаниги дуца сабру гьабизе ккола. Гьеле гьединал ва жигиги мун нахъе чӀван чӀей. Квешаб жалас, масала, гъулдас нахъе чӀван чӀей, сабру къварагӀуна. Кинаниги дуца Аллагьас нилъеда амру гьабураб, буюрарабщинаб жо гьабизги сабру къварагӀуна. Гъулда тӀад чӀей гӀибадаталъеги сабру къварагӀунлъулаха, радакь вахъине, масала, каки чурун вукӀине, цинги суннатал райзе, кинаниги гьагъаб Аллагьасде гӀагарлъул жал вачинги сабру къварагӀун жо, гъулдаги яхӀ бахъизе ккола. Дур жанисан сила воли, цинги гьеле гьеб къварагӀуна. Гьединго нахъ чӀвазе, кинаниги нилъеда сверун рушугъ гӀемерал шагьватал руго, гӀемерал мунагьал руго, гьекъолел, кваналел, цинги зина-хатӀал ругел, квешаб хабар бицунел, музыкаялги, цоги-цоги хӀарамщинаб жо бичӀчӀи, гъулдасан гӀенеккичӀго, гьего гъибат-бугьтан, цоги-цоги гъудина нахъ чӀварал кӀудиял мунагьазда, гъулдаса мун нахъ чӀвазе, чӀезе, гъулъухъ гӀенеккичӀго чӀезе, гъулдаса, гъузда цадахъ гӀахьаллъи гьабичӀго, гъол чагӀазулгун тӀад рекъон чӀечӀго вукӀинеги сабру къварагӀуна. Гьагъаб кинани жоялдаса нахъ чӀвазеги нилъее сабру. Гьеб буго кинаниги жал, ай гьел гурел цоги-цогигиха, ай аъмалул къулуб, рекӀел гӀамалал абула гъоза, рекӀел гӀамал. Ва гьединго гӀибадатул къавлия, гьединго нилъер кӀалалъ гьабулеб гӀибадатгиха. Щибаб нилъеца гьабулеб? ТӀоце байбихьанани шагьадат битӀалсан байбихьун: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва анна МухӀаммадан расулуллагь». Дуца Аллагь цо гьавиги, авараг ритӀухъ гьавиги. Гьеб щиб жо кколеб? Дуца абулеб рагӀи. НутӀкъ, ай къавлияб, дуца абулеб рагӀи. Къираатул Къуръан, Къуръан цӀали, гӀибадат. Дуе каждый жиб-жиб хӀарп рикӀкӀун, дуе Аллагьас жанни кири кьезе бугеб, анцӀ-анцӀ кири дуе хъвазе бугеха. Ва дуе шафагӀатлъулъун бачӀун бугеб. Зикру бачин. Аллагь рехсей нилъеца бугеб зикру бачин. Ну, зикру бачиналъ гъого Къуръан цӀалиги, гъого тасбихӀ гьабиги, тагьлил гьабиги, ла хӀавла ва ла къуввата бачинги, тахӀмид, алхӀамдулиллагь бачинги, истигъфар гьабиги, кинаниги цинги бачӀуна гьагъаб зикруялда гъорлъ. Зикруялда гъорлъ гӀемераб жо нилъеца, иншалла, хадубккунги цо батӀаго, цо отдельно цо дарс гьабила зикруял хурхун, иншалла, кинан гьабиз кколе, кинан гьабурал церарал чагӀаза, гьелъул цинги хиралъабиги ва гьабулеб къагӀидаги бицун, гьелъулги нилъеца дарс гьабила, иншалла. Жегиги щиб бугеб? ДагӀват гьаби. Ай, лъикӀалде гӀадамал ахӀиги, бицинги, дагӀват гьабиги, цинги гӀадамазда жо малъиги, гӀилму кье, гӀилму тӀибитӀа, шаргӀияб гьаб гӀилмуха гӀадамазда малъи, гӀакъидаги, цинги фикъиги, цоги-цоги жалги, гьегъа гӀулумал, батӀи-батӀиял гӀилмабиха, жиндие, ай, гӀадамасе чара гьечӀелха, Аллагьасде щвезе жив вачунеб, гьеб кинаниги гьабиял, гьеб малъиялда, гьебги абулха, ай, аъмал гӀибадатул къавлия абунха. Ва хадуб бачӀуна щиб жо? ГӀибадатул бадания, ай, черхалъул гӀибадат. Нилъеца гьабулеб тӀоцебесеб иргалда щиб жо? Аллагьасе балеб как, сужда, кӀал кквей, хӀаж гьаби, тӀаваф, жигьад, гӀилму тӀалаб гьабизе вахъин, ин хамун, ин кколлъулаха, гьижра гьаби, къватӀив вахъан, дурго диналъе гӀоло къватӀив вахъана жо гьабуна. Кинабниги гьеб буго щиб? Къаркъалалъул гӀибадат. Гьединан гьабуна нилъер цере рукӀаразги. Ва хадуб жеги буго щиб? ГӀибадатул малия, мукъаблеб. Цинги гьеб щиб бугеб? Закат. Ай дуца кьолеб закат, садакъа, забхӀ, нилъеца хъолеб жо, гьебги гӀибадат буго. Цинги садакъа кьола, дуй гӀибадат щвана. ГӀияц жо хъвезана, гъоб лъилъиниги гӀоло гуро, Аллагьасде гӀоло. Бисмиллагь абун, Аллагьасул цӀар рехсон хъвезе ккола гъоб. Гъоб цо шайтӀаналъул цӀар абун, лъиялиго валиясул, цоги-цоги чагӀазул цӀар абун, гьеб букӀуна ширкалде ккола. ЗабхӀ гӀибадат буго Аллагьасе гьабизе кколеб. Ва назр, гьединго назр, дуца цо жо назру гьаби, обетинал дуца кьей, гъоги букӀин ккола щиб жо? Аллагьасе гӀоло. Ва цинги жиндирго боцӀудаса цо щван жо бахъун назру гьабун гъодинан кьей, цоги-цоги гьедин батӀи-батӀиял жал, гьел киналго жал руго гӀибадаталдаса хасал жал. Гьанже хаду нилъеца бицина гӀибадат, гьалагъаб дуца рокьи, ахӀи бай, дугӀа гьаби, кинаниги гьел жалги хадусеб дарсалда рицина. Жай, ай, гӀибадаталда жаниб жиб кколеб, жакъа нилъер цо-цо гӀадамаз кӀвар гьабичӀого тун бугеб, эб дугӀа гьаби, эб гьадин ахӀ, эб къварилъи щиб гьелъулин абизеги абун, гьедин цо кӀвар гьечӀого тун буго, цинги гьелдалъун гъол Аллагьасул функциябиха, гьагъал Аллагьасе гурун букӀине бегьуларищинаб жо, гьагъаб жо кинаниги гьабулеб гӀибадат. Кинаниги жо Аллагьасе букӀин ккола, кӀалалъ абулеб, рекӀец гьабулеб, черхалъ гьабулеб, цинги боцӀи-малалъун гьабулеб, кинаниги жо букӀин ккола Аллагьасе. Амма гьеб Аллагь гуресе, яги Аллагь гурун цадахъ гӀахьал гьавун, гъосул цоги-цоги батӀи-батӀиял Аллагьасул функцияби дур рекьур чагӀи, гьел ккола ширкалде, гьел хъущтӀун ккола гьаб исламалъул горсверилал жаниса. КигӀан гьез какал раниги, кӀалал ккунаниги, ахӀданиги, керенги борхун жив бусурманчи вугин абун, щибаб къоялъ, щибаб соналъги лъагӀаласги хӀежалги хьваданиги, воржан хъананиги дове, гьез гьале гьаб аварагас, гӀалайгьиссалам, малъараб къагӀидалъ, гьаз гьабураб къагӀидалъ, гьез гьеб гьабулеб гьечӀонани, гьел рукӀуна, ай, ширкалде раккалал, цинги бидгӀаялде кколел батӀи-батӀиял, цинги гьукъараб къагӀидаялда гӀибадат гьарулел гӀадалъун. Гьединлъидал, диналъул вацал, цинги «Ийяка нагӀбуду» ин абур мехалъа, гӀицӀго дуе буго, Аллагь, дица лагълъи гьабулеб, мун гуро цоги щибго жо батани, махлукъат букӀа, вали вукӀа, малаик вукӀа, авараг вукӀа, цоги-цоги чи, дица щивниги чи гӀахьал гьавуларо, дуе буго бацӀцӀадаб лагълъи, гӀибадат дица, кинабниги жо дуе бу, Аллагь. Гьеле гьединан гьагъа «Ийяка нагӀбуду». Гьагъа ракӀалъ щвезе ккола. БажаричӀищ нахъ «Ийяка нагӀбуду»? ТӀадвуссана. Дуе буго, Аллагь, лагълъи гьабулеб. Лъин щивин чи гӀахьал гьавулар дица. Хадуб «Ийяка настагӀин», ай дудаса тӀалаб гьабулеб кумек. Кумекги тӀалаб гьабизе бегьуларо Аллагьасдаса гуро. Цоги-цоги рукӀуна кумек, дуца гьаб дие кье, лъин кье, дие гьаниб цо щван жо бачӀа, шкаф бос, кумек гьабин, оржалги жо, гьел батӀиял жал руго. ГӀемер час цо жакъа балъаргъул буго гьей жалгиха. Щай бегьуларел эдина кумек гьабизин, гьелъул дагӀба гьечӀури. Иншааллагь, гьеб жигиги гьаб «Ийяка нагӀбудуялда» хурхарабги буго нилъер бицине жо. Гьанже хьул буго нужерги сабру гӀелин, гьеб цинги гӀенеккизегиха ва хадув гьелда гӀамал гьабизеги, иншааллагь, Аллагьас тавфикъ кьеги диеги нужееги киназего, ва хадусеб бачӀунеб дарсадаги, иншааллагь, нилъеца гьеб «Ийяка настагӀинги» баян гьабила ва хутӀарал, иншааллагь, гьелда хадур ругел аяталги. Аллагьас гьанже хӀакъаб жоялда чӀезе, хӀакъаб жоялда нахърилълъине нилъее тавфикъ кьеги, хириял диналъул вацалги яцалги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.